Aasiaat kujataatungaani Niaqornaarsummi puttasunut taleqqammivugut. Eqqatsinnilu ippoq aalisakkerivik. Kangimukanneq pisuppugut pisiniarfeerarlu sanioqqullugu. Qummukajaannguaq atuarlugu nakorsiartarfik aamma sanioqqupparput. Qulaatungitsinni ippoq qatserisaasivik. Avannamukanneq atuarfik erserpoq. Atuarfik Christian Lundblad 60-it missaannik inissalik 2009-mi nutarterneqarlunilu ilaneqarpoq. Jørgen Møller Larsen, Atuarfik Christian Lundbladimi ukiuni arlalinni pisortatut sulisimavoq, nulialu Dorthe Jeremiassen Larsen ilinniartitsisutut tassani aamma sulilluni. 2015-imi Nuummut nuupput, kisianni Atuarfik Christian Lundbladimi sulinertik puigunngisaannarpaat. Iseraanni taava pinngitsooratik kamillartussaapput meeqqat. Aamma uagut tamatta kameqarluta iseqqusaannginnatta. Kamillaaruseriarluta taava. Inersiup tungaanut, allaffiup tungaanut, hjørnetagsaat takittoq qajannguup tungikannianut taakkunga tungaanut inersuarmut oqaluffiunut tiginikuummut. Taakkunga tungaanut aqquteqarpoq. Taava nutaartaata tungaanut qummut tummeqqat. Nunaqqatigiit oqartarput allaanngilaq Amerikkarmiut immaqa illorsuanut iserluni. Kusanartorujussuugami atuarfia. Taava iniinnarsuugami, matoqannginnami tassami. Iseraanni tassunga inersuarmut tusaaneqarsinnaapput meeqqat, oqallippaluttut atuarlutik. Ilinniartitsisut atuarterpaluttut. Matoqannginnami tamarmik tusaasinnaavagut. Taava qummukaraanni tummeqqat ingerlaqqikkaanni bibliotek tappikaniippoq taavalu computerertarfik. Atuarfik nuannernerparpaat sut takorloorsuutit eqqaamasarpara piareersarfimmi atuartitsissallunga piareersaraangama. Igalaakkut silammusaalluni, avatangiisit nuannernerpaat eqqissinartumik avatangiiseqarluni piareersarfiusinnaagami. Sineriassuarput isorartoorsuuvoq, illoqarfiit nunaqarfiillu imaaliallaannaq tikissinnaanngilagut, taamaattuaannarnikuuvoq, taamaattuaannassagunarlunilu. Sumiiffinnilu najugaqarfiusuni soorunami atuarfeqartiterpoq. Nunaqarfinnguani, nunaqarfinni anginerumaani, illoqarfinni, illoqarfissuarmilu Nuummi. Nuuk. Qaqqarsuup ukkusissap ataatungaani ippoq nunatsinni atuarfiit nutaaliaanerpaasut ilaat, Atuarfik Hans Lynge. Atuarfissuaq kusanarpoq, angivoq, qisummik cementimillu sanaajuvoq, qalialu sivingalluni. Atuarfimmut iseruit inatsit Niaqornaarsummisut ittoq atuuppoq. Isertinnak kamitit piinngikkukkit, plastikkimik tungujortumik isikkatit puussavatit. Kameqarlutimmi isersimassanngilatit. Meerarpassuit mikinerniit anginernut akuleriillutik nipituumik pinnguarput, ullup qeqqasiorniarlutillu ulappuppasipput. Atuarfik nutarpaseqaaq, atuartitsissutit apeqqutaatillugit atuartut annerit inini assigiinngitsuni atuartinneqartarput. Soorlu kalaallisoorniarunik immikkut ineqarput, qallunaatuulerunillu atuartitsivimmi allamiissapput, matematikkertarfillu aamma ini allamiilluni. Igalaarsuit natermiit qilaamut inissisimapput, seqerngullu qinngorneri unitsitassaanetik inersuarmut isaasutut ipput. Iikkat eqqumiitsuliortunik kusassarneqarsimapput, innarluutilinnut tulluarsagaavoq, elevatoreqarpoq, immikkullu sanaamik perusuersartarfeqarluni. Pequttat qalipaatigissaarput, silatinnguanilu pinnguartarfeqarpoq, pisiniarfeqarluni bussillu silammut matup eqqannguani unittarput. Meeqqat nipaat illarpalunnerat ikasarpalunnerallu tusarsaapput. Atuarfik Hans Lynge 400 missaannik atuartoqarsinnaavoq. Taakkulu ilaanniipput 15-inik ukiullit Franklin Tetzschner aamma Sebastian Denbæk. Angutit inuusuttuaqqat marluk qungujalasut inussiarnersullu. Taakku ullaakkut arfineq-pingasut qaangerlugit tanneq pingasunoortarput, kingusinnerpaamillu ualikkut sisamanut qiteqqukkaangat soraartarlutik. Qallunaatoortarpugut tuluttut kalaallisut. Fysik, matematik, naturfag. Taavalu idræt. Klassitsinni 21-gunarpugut. Tamatta immitsinnut oqaluttarpugut. Kryds og tværs. Tamatta. Akunnaaq. 1996-imi arfinilinnik ukiulik Kaapa Olsen Aatap atuarfiani atualerpoq. Klassimi arfiniliuvugut, peqaakka pingasut taavalu angajulliit pingasut. Taakku eqqaamavakka kisianni ullut ilaanneqartarpoq allat aamma ilagisarlutigit soorlu uatsinni angajulliunerit. Immikkuullarissutigisinnaavaa atuarfimmi ataqatigiilluartorujussuuvunga, assut aamma atuartut amerlavallaannginneri pissutaasimagunarpoq immitsinnut aliikkusersoqatigiittarlutalu sammisaqaqatigiittaratta taanna ila massakkut atuarfeqarneq taamanikkullu atuarfeqarneq assigiinngitsorujussuuvoq sammisassat tungaatigut taavugut kreativiuniarsarisarpugut arlaannik pinnguartarluta. Aallakaatitami uani inuppaaluit oqaluttuartut tusarpagut. Jørni Dorthilu Niaqornaarsummi atuarfimmi ukiut qulit sulisuusimasut maannalu Nuummi najugallit. Franklin aamma Sebastian Nuummi Atuarfik Hans Lyngemi 10. klassimi atuartut. Kiisalu Kaapa Olsen Akunnaami atualeriarluni inuusuttuaranngorami Aasiannut atuariartorsimasoq. Una podcasti naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit suleqatigalugit suliarineqarpoq, taaguuteqarlunilu assigiimmik inuusariaqanngilagut, kisiannili assigiimmik periarfissaqassaagut, atuarfinnut atuartunullu tunngasoq. Nunatsinni isorartuumi sumiiffinni assigiinngeqisuni atuartut atugaat qanoq ippat? Niaqornaarsuk. 9. klassi naariarlugu taava efterskoleriartarpoq Danmarkimut. Danmarkimi efterskoleriarluta nunaqarfimmiu qallunaatut sanngiinnerugatta. Taanna eqqarsaatigalugu taava nukittorsarniarlugit Danmarkimi ukiitittarpagut. Suleqatigilluarluta angajoqqaallu assut. Amerlanerpaat iluatsitsillutik utissammata taava siunertaralugu taava. Efterskoleriagami utertarput angerlarlutik. Taava 10. klassi naammassillugu, GU-mut isaasussat allallu eqqarsaatigalugu nukittorsaaneq ingerlasoq. Taamaallugu eqqarsaatigalugu aallartittarnikuuvoq. Dorthikkut Jørnilu Niaqornaarsummi atuartitsisuugallarmata første klassimi atualerlaat klassinik allaneersunik ilaqartinnagit atuartinneqartarput atualerlaajunerat mianeralugu. Aamma taamatut 10. klassit pineqartarput, taakkumi soraarummeernissaminnut piareersartussaammata. Akullernili atuartut klassikkaarlutik ilaanni akulerullugit atuartinneqartarput, amerlassusaat apeqqutaallutik. Ukiunili kingullerni nunatsinni tamarmi pissutsit malillugit Niaqornaarsummiut meeqqiornikinnerulerput atualertartullu ikiliartorlutik. Ullumikkullu aamma 10. klassi peerneqarnikuuvoq, inuusuttuaqqallu Aasiannut nuullutik ukiut atuarfiit kingulliit atuarfigiartortarpaat. Nutarteriuarnikuuvugut aamma malinnaajuartarpugut avataani pisut pitsaasut iluatsittut aallaavigalugu atuartitsinerput aaqqissuuttuarlugu. Imaappoq, ullaarnganiit matu ammartarput atuartunut arfineq-marluk qaangilaaginnaraat taanna pingasut missaanni takkukusut takkuttarput. Taava tassani toqqissillutik, arlaannik sammisaqarlutik pisarput, qarasaasiarujoorlutik bordtennisserlutik arlaannilluunniit. Taava arfineq-pingasunik takkutereqqusaasarput atuartut. Kisianni atuartitsineq tanni pingasut aatsaat aallartittarpoq. Taava ilinniartitsisut pingaartitagut uaniipput aamma ullormut pisussat, nalunaarutissat tamaavisa pisortaminngaanniit ilinniartitsisut akornanni arfineq-pingasuniit, 10 minutsit iluanni saqqummiunneqartarput taamaalilluta. Mianersuutassagut imaluunniit pisussat pingaarutillit tassani aamma nalunaaruteqartarlutik. Tassa pigisannguatsinni soorunami malinnaaniarsarinikuuvugut kisianni internettip tungaatigut arriinnikuunermik aammalu atortorissaarusuit oqaraanni, nutarternermi ilaatillugu tunniussat qanoq oqassuunga avataaninngaanniit ilisimasalinnit ikkussuunneqaraluarlutik iluatsinnikuunnginnerat pissutigalugit atorneqarneri killeqarnikuupput. Makkua smartboardit, whiteboardeqarpugut kisianni smartboardit taakkua atuutinngitsuuinnikuupput iluatsinnikuunnginnatsigit. Kisianni naluara aaqqissimannera. Kisianni atortorissaaqqagut nipilersuutit taavalu tamakku projektorit allallu atuartitsinermut atorsinnaasut tamaasa pigaagut. Computerit, bærbaarit suut tamaasa pigaagut aamma atuartunut tassami tamanut atorneqarsinnaasut. Piareersartarfiit ilinniartitsisunut aamma piupput tamarmik. Akunnaaq. Kaapa maanna aamma Nuummi najugaqarpoq. Angut qalipaatigissoq, mutinik atisaqakkajuttoq, mutinillu ilaanni assigiinngisitaartunik qalipattakkaminik nujalik. Kaapa qiimasuuvoq illarumatuujullunilu. 9. klassip tungaanut atuarpunga tassa første klassiminngaanniit ukiut qulaaluat Akunnaamik atuarsinnarlunga Aasianni ukiut marluk ilinniariartorlunga aallarpunga 15-inik ukioqarlunga suli angerlanngilanga immaqa taamatut oqaannaraanni ajunnginneq. Ja, erinisussuarpunga assorujuk assigiinngitsunik misigisaqarnissara taanna pinerullunga. Soorunalimi aallarama qullilivunga naak 23 kilometeriinnaagaluartoq. Kisianni nalunngilara siunissara tassanngaanniit aallartittussaasoq, namminiilernissara ingerlarsortussaasoq, aamma qanoq-immat uteqattaalaartuartarama weekendersinnaallunga. Tassa taanna ilinniutigisorujuuara allamut aallarnissanni. Kaapa Aasiannut pigami nunaqarfimmioqatinilu skolehjemmimut inissinneqarput. Kangaatsiaq eqqaarmiorpassuit skolehjemmeqatigivakka ukiut taakkunani marluk. Angajulliit aamma allat taava uagut, taava uagut angajullernuukkatta nukarliit aamma tikillutik. Taamatut. Qasunarpoq killeqarnermut. Soorunalimi uagut angerlarsimaffitsinni imatut killeqarpugut. Tassa assigiinngitsualuppassuit. Uku suliassat assigiinngitsut. Kisianni skolehjemmimiilluni suaraararparparpassuit akornutaasarnermut soorlu tallimaninngaanniit uunga tungaanut ilinniakkerissuugut. Ullaakkut taamaalippat uku inuit itersassuagut. Unnukkut taamaalereertut angerlariissuugut ilaa. Killeqalaartorujussuuvoq taakku tungaatigut. Angerlarsertarput. Naa. Ilaannikkut qaqutigoorujussuaq kisianni. Nalunnginnakku angerlartuaannarlunga aasakkut juullikkunnilu taava. Naleqqussartarama taanna nuannariinnartarpara. Nuuk. Inuusuttuaqqat Franklin aamma Sebastian, Nuummi atuarfimmi Hans Lyngemi atuartut, inuusuttuaqqat amerlasuut pisarnerattut tunuarsimaaqqaalaarput. Apeqqutillu oqaaseqatigiit naatsunnguit atorlugit akisarlugit. Periarfissat ammapput inuusuttuaqqallu siunissami pilersaaruteqarput. AFS-ersimaarpunga Mexicomut, taava Mexicomeereeruma immaqa suli eqqarsaatigaara Kalaallit Nunaanniissanerlunga imaluunniit Danmarkimi GU tikussanerlugu. Taava GU-reeruma forsvarimi iserniarlunga eqqarsarpunga. Sebastian oqarpoq, Franklinilu nangippoq. Uanga 10. klasse naammassiuk efterskolertussaavunga. Taava efterskolereeruma Danmarkimi gymnasiarniassaanga. Aperigatsigit sooq Qallunaat Nunaanni ilinniarnertuunngorniarfimmi atuarusunnerunersut inuusuttuaqqat ima akipput. Maani katalaarnarnermi ilaatigut. Nutaamik misiligaqarusukkama. Aamma assingani. Ima tamaani katakkama aamma periarfissat matoqqaasalaarami tamaani. Atuarfik Hans Lyngemi internetti ammavoq, tamannalu atuartunit atorneqarluartarpoq. Ima arlaannik nalornilerutta suliassatsinni internetti takusariaavarput, qanoq atuakkanik takusariaqanngilarput. Kisianni massakkut internetti arriillinikuugami computer naluarput sooq. Atuarfik Hans Lynge nutaarsuuvoq, issiaviit assakaasoqarput, allattarfiit smartboardiupput, atuartullu allattuinatik PowerPoint atorlugu qarasaasiakkut saqqummiisarput. Niaqornaarsuk. Niaqornaarsummi atuarfik aamma nutartigaavoq, atortut pequttallu nutaarsuupput, Jørnikkut Dorthilu naliminni ilinniartitsisussaaleqineq misigisimanngilaat qinnuteqartorpassuusarpummi. oqarnerattut pitsaanersiuinnarsinnaasarput. Ilinniartitsisut niaqornaarsummukarusuttarput. Dorthe nammineq niaqornaarsummiuuvoq, namminerlu oqaasii naapertorlugit nunaqarfimmiut qallunaatut oqaatsit sanngiiffigaat, qallunaatummi oqaatsit ulluinnarsiutiginngilaat. Taamaattorli ilinniartitsinermi pitsaasunik siunertaqarlutik tunngaveqarlutillu oqaatsinik ilinniartitsineq ingerlattarsimavaat. Sapinngisannguatsinnik atuartitsiniarsarisarpugut. Tamatigut una atorlugu qanoq oqassuunga dialogforumi, tassa oqaloqatigiinniarneq toqqaannartumik soorunami ilaatigut iluatsissinnaasarput. Taanna eqqarsaatigilluariarlugu ilaatigut aallartitsinikuuvugut tuluttut siusinaarlutik atuartitsinerit. Assersuutigalugu qallunaatut tuluttullu første klassiminngaanniit akulerissillugit atuartitsinerit tamakkua aamma imaattoq misilinnikuuagut, ilaatigullu aamma soorunami iluatsittoqartarpoq. Aamma ilinniartitsisoqarnikuuvugut taakani saniatigut piumasunik franskisut atuartitsisumik. Taamaattumik oqaatsit tungaatigut sapinngisannguatsinnik tunuliaquterluarniarsarisaraluarpagut kisianni qallunaatut tuluttullu pitsaanerusinnaajuaraluarput. Tassami pikkorissoqarpoq oqaatsitigut qiviaraanni soorlu qallunaatut tuluttut pikkorissorunik peqarpoq. Qanoq takkuna oqalussivunga tassa oqaluttuartaratsigit suli trintestini soorlu angusaat tuluttut 99 procent soorlu pikkorissorujoqarpoq oqaatsitigut nunaqarfimmiikkaluarlutik apeqqutaalluni soqutiginninnerat. Massakkut aamma internettikkut suut tamarmik ila tusaaneqarsinnaallutillu filmillu taavalu atuarfimmi eqqaamavara ikkussuunneqarnikuupput soorlu tuluttut oqaatsit qanoq taasarneraat siutequtserluni ilinniarneqarsinnaallutik. Programmi taamaattut anitsiarfimminni ilaatigut aamma sammisaraat eqqaamasarpara tamakku iluaqutaanikoorujussuupput. Misililluta qallunaanik tikisitsinikuuvugut iluaqutaassasoralugit. Immaqa iluaqutaanera annertuallaanngilaq. Pissutigalugu qanoq ilinniartut pissusilersornersut tassani apeqqutaaviuttaramik. Ilinniartoqartuarnikuuvoq tuluttut aammalu qallunaatut linjefagaqarnikunik. Taamaattumik taakku tunuliaqutaannik nalornisiginngilluarlugit ingerlatsisarnikuulluta. Taamaattumik ukua qallunaatut, qallunaat takkuttut misiligummik tigusinikuugaluarpugut kisianni isumaqarpunga annertunerusumik iluaqutaanngitsut taakku. Taanna immaqa aamma kulturi ungasinneq qanoq qallunaajungaaramik taakku, tassami taama oqaraanni. Taavalu ukua kalaaliaravinnguit taava. Imminnut ungasinnermut immaqa tassuunakkut. Tikinngitsoorluni pædagogikkia imaluunniit taamatut ersippoq. Ungasippallaartut imminnut taavalu kulturitsinni sianigisaqannginnami uku Danmarkimi tikiinnavissuit ilaa. Eqqarsartariaasiinik paasisinnaannginnamik imminnut oqaluullutik paasisinnaagaluarlutik. Suna pineraa ilaatigut soorlu ungasippallaartutut pillutik. Nunaqarfimmi atuarfiup tunniussiinnaasai illoqarfiup tunniussinnaanngisai suuppammita? Immaqa siulliullugu eqqaasinnaavat pinngortitamut avatangiisinullu qanittuararsuarmik aaqqissuussisarpugut. Atuarfiup eqqinnguaniippoq sissaq, taavalu timatunnguaniippoq pinngortitaq. Taakku atortorujussuuvoq atuartitsinitsinni. Upernaleqqaarneraniit sissami uummaarartut aammalu soorunami naasut allallu takkussuuttut taakkua aallaavigaluttarpagut. Taava aggustimi toquliulinnginnerani naasut aammalu pinngortitaq tunniussinnaasai taakku atorluarniarlugit katersereertarpugut ukiornissaanut pinnersaasiassat imaluunniit atuartut arlaannik iluaqutigisinnaassaat innuttaasunullu tuniniarneqarsinnaasut tamakkua aamma sammisarpagut. Biologi naturfag tassani annertoorujussuarmik sammisarparput sapaatip akunneri siulliit marluk atualeraangat. Sissaq taavalu avatangiisit annertuumik atortarpagut. Tassani aamma oqarluaannarluni klassikkaanngikkaluarluni atuarfik tamakkerlugu atuartut ikioqatigiissinnaanngorlugit gruppikkaarlugit aggulullugit imminut iluaqusersinnaallutik taamaalillutik nalunngisaminnik ilisimasaminnillu aamma. Taavalu aalisarneq, qassusersorneq aammalu allatut taakku aamma ingerlattarpugut atuartut aalajangersimasut ullut arlallit pinngortitamiitillugit. Taakku ukiut taakkunani taakaniinnitsinni ingerlattarpugut aamma iluatsilluartunik. Soorunami isumannaallisaaneq taanna pingaarnerutillugu assigiinngitsut taakku malittarisassat malillugit ingerlanneqartarput. Oqaatsimik eqqarsaatigigaanni kalaallisut oqaatsigut nunaqarfinni nukittunerusutut ippat? Isumaqarpunga taamaattoq. Nukittunerupput soorlu oqaatsit maanga Nuummut pigatta, aammami sumiorpaluuteqarpoq maani. Kisianni akulerippassuugami aamma maani. Ilai ilisarnartarput, ilai ilisarneratik apeqqutaalluni sumiorpaluut taanna. Nukittupput nunaqarfimmi. Uungaana Jorni oqaasiani ilassutigilaarusullunga atuartunut aamma atortorujussuugatsigit utoqqaat. Utoqqaat piginnaassaat, assersuutigiinnarlugu silami tunngasuni sammisaqalerpata aamma atortarpagut piniartut aalisartut utoqqaat, silasiortartut soorlu, ulluni tullerni sila qanoq issanersoq silasioqqaarlutik sissap pissusaa, tamakkua atorlugit aalisakkallu soorlu sumiffissiuisartut piginnaanillu atortarpagut. Taava aamma ammerinermut tunngasut aamma utoqqaat arnat. Tassami inuit tigussaasut atortorujussuuagut taakani. Aallerfigisarlugit ataasiarnaga iggersartarlugit. Jorni Dorthilu Nuummut 2015-imi nuupput. Dorthi atuarfiit ilaanni ilinniartitsisutut sulilerpoq. Atuartut sulisullumi qallunaatut oqalunnerujussuit tupassutigaa. Atuarfiullumi anginerujussua aamma ippigalugu. Atuarfik Niaqornaarsummiit inuttuneq. Nammineq oqarneratut atuarfimmut kalaalerpalunnerusumut nuuttariaqartutut misigaaq ilami uku userfigisani sungiunniapiloorpai. Sungiussassaappulli. Qanoq Niaqornaarsummi, taavalu tassa nunaqarfik taamanna atuartulik amerlanngitsunik taava massakkut soorlu iserfigisarpakka atuartittagaqarpunga, 16, 17 amerlanerilluunniit. Allarluinnaavammi tassani. Qanoq. Atuakkersornerusorujussuartut. Taava iliuuseqassagaanni soorlu Niaqornaarsuk qiviarutsigu eqaatsorujummik aaqqiipallassinnaasarpugut tassani. Taava uani meeqqat arlalipparujuit, Nuussuup Atuarfiani eqqarsaatigalugu iliuuseqassagutta sorparujorujuit piareersaqqaarlugit. Soorlu taamatut misinnarluni. Taava Niaqornaarsummi eqaatsuaqqami oqaluutipallakkuttaaq, aaqqipallakkuttaaq tassa. Taava maani sorparujorujuit aqqusaaqqaarlugit soorlu taamatut aatsaat iliuuseqarsinnaalluta. Taamatut misigivara. Taavalu makkua tigussaasut atoriaannartut Niaqornaarsummi tigoriaannartut isigisagut eqaatsumik aaqqittakkat maani ajornarnerujussuartut, soorlu aalisartummigooq arlaatigut imaattussagutsigit ajornakusoortorparujuit utoqqaat soorlu atunngikkigut aamma. Atuakkat atornerugigut tigussaasumik soorunami, apeqqutaavugut ilinniartitsisoq qanoq. Kisianni taamatut uanga takuara. Akunnaaq. Kaapa inuk naleqqussallaqqissuugami inuusuttuaraalluni Akunnaamiit avalannini imatut ippiginngilaa. Taamaattorli qatanngutini peroriartortut najunngilai. Qatanngutikka ataatsimi ukiulli qimannikuuakka. Tassami ataatilinngitsulluunniit suli aallarpunga. Taava aallaqqaanera tamaavissuaq peroriartoqatiginikuunngilakka, taamatut immaqa oqaatiginngilara uanga puparlungalu periarama taakku naalungiarsuusut. Taava pingasunik ukioqalermata aamma nukartaarpunga. Aasianni atuarninni tassa naammassiliivillunga qatanngutitaarpunga. Aasakkut aamma ilanngilaatsiarpara sommerferiami, taava Danmarkimut atuariartorpunga ukiiartorlunga, taava aamma taamanikkut teknologi issangalaarami qaqutigulaarujussuaq Skypertarpugut kisianni telefonikkut oqaloqatigiillattaartarpugut, taava peroriartornera tamaat ilannginnikuunngilakka taakku qatanngutikka. Imannak ilinniartitsisut tamarmik ilinniarsimasuupput taamanikkut atuarama Akunnaami, taava allaminngaanniit aamma tikittoqartarpoq qallunaat ilaanni ukiiartortarput imaluunniit sivisunerulaartumik. Taava imatut assigiinngissuterujussuaq maluginngilara, taamaallaat una inuttussuseq, kammeqarfik Akunnaaminngaanniit sisamariaammik atuartoqarneq, tassami inuinut sanilliullugu kammeqarfik inuttunerujussuuvoq atuartuinnaat aali ila. Kisianni taanna allaanerussutaatut isigisinnaavara. Soorunalimi Akunnaami atortussat allallu killeqarnerupput. Assersuutigalugu ilinniutissat imaluunniit arlaannik assassornermut tunngasut killeqarnerujorujussuupput Aasiannut sanilliullugu sammisassat tungaatigut, soorlu atuarfiup tunniussinnaasai ilaatigut soorlu imaattarnikuugamik ikippallaaratta uku nassinnaanngilagut imaluunniit uku killeqarput imatut atorsinnaasatsinnik. Taava kisianni Aasianni periarfissaqarneruvoq soorlu immaqa fysikki eqqarsaatigissagaanni taanna annermik. Soorlu atortuutigut Akunnaami ikinnerujussuupput, taava imatut atuakkanik atuarneruvugut misileraanata, kisianni Aasianni soorlu assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarnerusinnaalluta taakku tungaatigut ilinniutit tungaatigut. Uagut taamanikkut iluatsitsinnikuunnguatsiaratta, tuluttoortitsilluarsinnaasunik ima ilinniartitsisoqarpugut, kisianni atuagaatigut amerlavallaaratik taava qanoq taasarpaat. Nammineq kajumissutsinik atorlugu soorlu internettikkut aamma nassaanik atorlugu ilinniartittarpaatigut soorlu assigiinngitsualuppassuarnik atuagassagut killeqarmata. Ja, qallunaatuunerusutut tassami ukua Aasianni qanoq taava avancerina. Aasianni ajunnginnermik ilinniartitsisoqarpugut tuluttut qallunaatullu taakku eqqarsaatigalugit. Soorunalimi ukua aamma apeqqutaasarami ilinniartitsisut taarsertarneri ilaat. Apeqqutaasarami kina ilinniartitsisuunersoq. Nuuttut allallu soorlu piginnaasaat aamma killeqartarput. Nuuk. Sebastiakkut Franklinillu illoqarfissuarmi Nuummi najugallit nunaqarfimmi najugaqarnissaq takorloorsinnaanerpaat? Naa, takorloorsinnaanngilara. Immaqa kisianni ilimananngilaq nammineq taamaassasoq. Taamaakkaluartorli Sebastiap Franklinillu nunaqarfimmi inuuneq nuannerunartoqartissinnaavaat. Immaqa kiffaanngissuseq assut. Qanoq pinngortitaq aamma ammasorujuupput immaqa imaanna nunaqarfinni. Inuit ikinnerit tamarmik imminnut nalunngitsut. Nuuk. Dorthep aamma immikkut maluginiarsimavaa internetti Nuummi atorneqarnerusoq. Niaqornaarsummi periarfissaavoq aammami atorneqartarpoq. Inuilli pinngortitamut qaninnerusutut ipput. Anitsiartut marluk sanileritikkaatsit kutsigit Nuummi atuartut Niaqornaarsummi atuartut Anitsiarfiup nalaani. Meeqqat Niaqornaarsummi silami nunaqarfimmiugami tammittuinnaarrattarput aneerlutik makkortunik takorpiarneq ajorpunga pinnguarnerusarput. Taamaani soorlu aula ulikkaarsinnaasarput pinnguarrattut. Oqarusunnaaraluarluni aneerniaritsi qaa. Tassami ila. Kisianni tassa pissutsit taamaapput. Nammineq aamma uagut ilutsinni aaqqiinnarsinnaasaraluamik. Illoqarfimmiuaqqat uanga naalliuutigisartagarama. Sussaagut, sussaagut, sulerissaagut massakkut. Ila. Taava nunaqarfimmiut annikkaanni oqarfigisarigaanngillat sumi tamaat pulattarlugulu ila. Tattungaqaratillu. Tassami ila. Nunarput taama isorartutigisoq assigiimmik inuusinnaanngilagut, periarfissagulli assigiippat? Una podcasti Bibi Nathansenimit, Aminnguaq Dahl Petrussenimit aamma Hans Jukku Noahsenimit suliarineqarpoq.